Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 18 tarík januwari 2019. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut zeduggún Rohingya bái boinain Arkan Timesor fúañti nitti utti sáñt diyére, Arkan Timesore subscribe gorí, like gorí, share gorí, comments goríyére fúañti sáñt di zoódde, onorar supportor zoriya Arkan Timese aró muúmikká Rohingya koumolla buli mehénnot goríbolla buli kucíc goríbar ekkán hóusela afzai doódde, híyanor mazé onoráre beggúnore cúkuriya. Arkanor girós Rohingya ókkolore Bormar gobormente jenosaidor zulum ókkol goríyére Bormarttú cúnar Arkanore félaiyéri diyére Bangladecór mazé górbari sára terfalor tole jenosaidor zulum hái foóñsi giyé de héilla Rohingya ókkolore Indonesiar gobormente yar age yó Indonesiar president Joko Widodoye goto bosór 2018 mazé Rohingya ókkolore sai baade Bangladecór goborment loi só miliyére Bangladecór mazé Rohingya ókkololla buli Rohingya ókkolor hálotorore discuss ókkol goijjíl de asé. 2016, 2017 foreign minister Retno Marsudi yó 2016, 2017 mazé Rohingyar kemp ókkolor mazé Rohingyar hálot ókkol saibálla buli ar Rohingya ókkolor mamela yíanore discuss goríbolla buli giíl de asé. Noiya óiye de Bangladecór foreign minister Doctor A K Abdul Mannane yó Indonesiar hañsé aros goijjé de ki Rohingya koumor hálotorore ar Rohingya koumor issúrore hítara yó furafuri support goríbo buli acá ummid rakíyére hítarar hañsé aros goijjé de asé. UN Security Councilottún ó Indonesiarore furafuri acá ummid asé de Indonesiaye furafuri Rohingya koumor issú yíanorore muúmikká kodom mariyére furafuri ham gorí zaibo de híyan ekkán acá ummid rakér buli CSIS or torfottú hoiyé de asé. Fúañti fúañti Indonesiar foreign minister Retno Marsudiye yó noiya óiye de Bangladecór goborment híbar torfottú foreign minister zibá Doctor A K Abdul Mannanore mubarekbad zanaiyé. Doctor A K Abdul Mannane goto fóoru yó hoóil de asé Rohingya koumor hálot, Rohingya koumor mamela issú yían otókkun foijjonto hál noóibo, zetókkun foijjonto dec bidece fura duniyare iye strong gorí tíyaiyére mamela yíanoré zodi hál gorí nodedde óite gile. Ehón Indonesiare yó dhak diyé de asé, acá gorédde Rohingya ókkole muúntu zaiyére Rohingya ókkolor furafuri hók faiyére Rohingya ókkolore Bangladece nainsáfor sáñte wafes nodibó, insáfor sáñte wafes dibó buli acá ummid raikké. Sármettú Rohingya koumor issúrore UN or mazé zibá boithók óibo híbar fáisalar mazé furafuri Rohingya ókkole hók faibo buli acá ummid gorér. Arkanor Mongdo, Butidong, Rasidong elaka híinor mazé lakor mazé kissú kissú manúic goni fare de héilla matagona manúic ókkol, kissú fara ókkolor bútore basi asé de héilla Rohingya ókkolore ehón bicí zulum ókkol soliyére aiyér, ze zulum niki Bormar goborment ar Mog bagi party, AA army buli hoi, Rakhine army loiyére, Bormar goborment loiyére, zibá Bormar azadir din 4 tarík januwarir mazé Mog bagi partyye sairgán gáñthire mari, 13 BGB re mariyére jahannamot di felaiyé de asé. Ar 14 zon manúic BGB só sairgúa maiyafuain loiyére foijjonto dóri felail de asé, tarár hátiyar wagaira loi felaiyére. Taráre duniyadarir kanun motafek hítarare uldha eri di felaiyé de asé. Híyanttú dóri cúru gorí aij foijjonto Bormar bútore ziyán Rakhine Prene buli hoi, ehón yar age Arkan nam accíl de híyanore polosi gorí Rakhine Prene buli hoi nam di híyan ziyán mazé asé. Hé 4 taríkot dóri Mongdo, Butidong, Rasidongor mazé furafuri larái ókkol, zuddó ókkol, helikoptar loi só, launchar ókkol, Bormar goborment ar Mog bagi AA army loiyére furafuri larái ókkol soledde asé. Héçe mazé militariye golotir sáñte Arkan army buli hoi guli maijjé de asé, Rohingya ókkol moijjé de asé, héilla Mog ókkole duk fadde asé. Ar kissú murar bútore tákito de jongoli Murung, Kui, Sakma, éilla ókkol rifuji boni zargói de asé. Ehóno héçe larái ókkol no thámadde híyanor zoriya Ruáingga ókkol górbarittú neeli nofarér, zaga ba zaga zai nofarér, zeén néki goto bosór, tiyada bosór, 70 bosór age dóri Ruáinggar uore zeilla jenosaidor zulúm ókkol gorát asé, hé zulúm híinor zoriya Ruáingga ókkole góror mazé háibar loibar sái saman ókkol redi gorí rakí faijjé de yó nái. Híya baade yó Bormar gobormente hítarar uore zulúm goitté goitté, zulúmor uore rakíte rakíte ehón arekbar zibá vailens óiye, larái zuddó ókkol soledde híyanolla bóli Ruáingga ókkol górbarittú neeli nofarér, ar górbarittú neeledde óito gile militariye guli marer, antóile Rakhine Armiye guli maredde asé, ar héilla rasta gáñçar mazé maim bom ókkol búa gorá raikké de asé, honnántu honnát théng foille híyan mazé manúic íba mori zaibogói, héilla hodún hálot ókkol Arkanor zominor Mount Butidong, Rasidongor mazé soledde híyanolla bóli. Hodún ze basi asé de Ruáingga ókkol héçe, hítara ehón eilla mojburor mazé fori giyé de, zeén néki Bangladecór uzu aái zaibolla tarálla rasta yó nái. Héçe bútore táki solafira gorí háile faribélla héilla rasta yó nái. Bormar bútore soledde zulúm iínor mazé basibélla héçe honíkkaye sáhara doiya yó nái. Bormar gobormente NGO ókkolóre ar héilla zaga ba zagar mazé zaiyére sáaijjo modot goríbolla mouka dedde yó nái de híyanolla bóli hítara bicí perecanit asé bóli hoiyére hóbor ókkol zanadde asé din bodin. Bormar goborment ICCr membor noói, Rum Statiusot sáin goijjé de nái de héilla dec de híyanolla bóli. Híyanor mazé jenosaidor zulúm ókkol Ruáingga koum ókkolóre goijjé de héilla jenosaidor zulúm cói nofarí Bangladecór mazé sáhara loibélla, jan basaibélla foóñssi goi de héilla Ruáingga ókkolóre goijjé de jenosaidor zulúm híyanor bisar gorí faribélla bóli ICCttú foóila cúrut IFFM bóli hoiyére boinné de asé. Híya baade IIIM bóli hoiyére boinné de asé. Ehón boinné de Ongoing Independent Mechanism bóli hoiyére zibá boni aiccé híbaye Bormar ata hañsé foóñssi goi de héilla dec ókkolot jenosaidor zulúm hái foóñssi goi de héilla manúic ókkolor hañsé zaiyére hítarar uore óiye de zulúm ókkolor icú ókkol loiyére Bormar gobormente jenosaidor zulúm goijjé de híyanor sáza furafuri di faribélla bóli ICCttú furafuri hítara zaga ba zaga ókkolor mazé zai zaiyére intarviu ókkol ar hítarar uore goijjé de zulúmor sábut ókkolóre ekkattha gorédde asé bóli hóbor ókkolot lekédde asé. Bormar gobormente ICCr membor noó de óito gile yó Rum Statiusot sáin noó goré de héilla goborment dec óiye de óito gile yó hítara goijjé de zulúm híin duniya yíanor mazé kanunor hélaf zulúm goijjé de héilla hítarar sóbut ókkol loiyére furafuri hítararé sáza di fare fán ekkán mouka óit aái fare bóliyére. Ehónor zibá Ongoing Independent Mechanism bóli hoi boni aiccé hítara Ruáingga koum ókkolóttu icú ókkol lodde asé bóli hóbor ókkolót leikké de asé. Bormar militari ókkole Kachin stetor Kachin frenor mazé asé de Kachin koum ókkolóre zulúm ókkol, jenosaidor zulúm ókkol gorédde híyanolla bóli duniyaidarir mazé Ruáingga koumor dóil seflai ói giyói de asé. Tará bicí kucíc goijjé rait faibélla, hók faibélla. Din bodin kucícor zoriya honó ekkán kamiyabi Bormar gobormente hítararé dedde nái, ná cánti dedde asé, ná honó ekkán hítararé furussat rait nodedde híyanolla bóli. Hítara Thailandor mazé 12 tarikot lóti 14 tarik Januari 2019 fán boithók goijjé de héçe Kachin dec ekkán toiyar goríbo bóli hoi, hítarattú Kachin frenore ekkán dec hísafe alok gorí banaibélla bóli hoiyére Kachin ókkol ziín néki bidecót foóñssi goi de héilla manúic ókkole boóiyére ettefakor abas loiyére hítara furafuri kucíc ókkol gorí zaibo bóli hoi muúntu zaiyére eilla hálot óile añárattú hámaká decoré alok gorí bana foribó bóli hoiyére buiyó hóboror mazé leikké de asé. Héilla ehón Arkanor zominor mazé Mog armi ókkole yó kucíc gorédde ki ehón larái gorí Arkanor mazé asé de Bormar goborment ókkolóre norom gorí félai baade zaiyére hítara yó zaga ba zaga ókkolor mazé Mog ókkole taskara ókkol gorédde asé, Rakhine frenore Rakhine nange banaibélla bóli hoiyére. Hítarar dóil hodún koum Ruáingga zati yó zaga ba zaga duniyaidarir mazé seflai ói giyói de asé. Januarir 4 tarikor mazé ze ottót Mog bagi partiye Bormar gobormentor sairgán gáñthire maijjé dé, híya baade zaiyére Mok ókkole uggúa ettefakor boithók boiyére Mok ókkolor hálot ki óibo dé buli hoi híanoré miting gorí faijjé. Naypyidaw-ttu Zaw Htway-ye ziyán boiyan neelai diyé, Mok bagi ókkol ziín niki asé hítarar sáñt dedde hítararé óite ar hítarar ziín niki bagi ókkol asé hítararé furafuri sáf sutóra gorí felaibálla buli hoiyére. Híanoré yó Bormar asé dé Arkanor Mok parti ókkole beggúne miliyére Bormar gobormentottú ze honó ekkán zagar uore hotá hoité híanoré húciyaror sáñte hoó foribó. Fura agagura Bormar gobormente hókumot gorí, ordar gorí nofaribó, hálot ókkol buzíyére saiyére hoó foribó buli hoiyére uldha hoói giyé dé asé. Kachin koum ókkole yó Thailenor mazé boithók goríyére hítarar guñça decóre alok gorí dec banaibálla buli kucíc gorédde asé. Mogor Ruáingga koum ókkol hítarattún aró uoror lebelor mazé, duniyaidarir mazé asé. Zaga ba zagar mazé hítarattún aró saport fadde asé, hítararé rahámot gorédde asé. Ruáingga buli hoiyére bukot bazai lodde héilla dec ókkol bicí asé. Híya baade yó aijja e foijjonto nakamiyabit buli, uggúa ettefakor boithókot foijjonto boi nofarer buli, nakamiyabit asé buli afsus ókkol gorédde Ruáinggar murubbi ókkol asé dé híanor mazé. Ruáinggar ektivist ókkolor hañsé aroz gorédde ki, ze tará Mok adde Kachin ókkole gorí farer, hítarattún aró to añára behtor koum falla, Allar mazé añáráre Musolmanor din banaiyé, añára eggúa Islamor dórmor mazé así dé hér bútore añáráre Allar mazé Kuran kitabor mazé cíkaiyé dé héilla ettefakor sáñte honó ekkán goríbolla buli hoi. Toi baade yó kiyólla aijja añára zar zargá tete alok alok ettefak kiyólla ói nofarir buli hoi afsus ókkol zahér gorí, hítarattú cíkiyére óile héilla ettefakor boithók ókkol goríyére Ruáingga koumor hálot guzoredde, jenosaidor zulum hái aiccé dé hítarar rait, Ruáingga koum dorbedor ói giyé dé hítarar rait keéngorí wafes faibó dé híanolla buli mocora goríbar bicí zorurot óiye buli hoódde asé. Jenosaidor zulum hái foóñssi giyé dé Bangladecor rifuji kempor mazé begór kemp, terfalor tole mojburot, perecanit hálotor mazé soledde héilla Ruáingga ókkolor hañsé NGO ókkolor dhon dahái, NGO ókkolor sonna dóriyére zaga ba zaga ókkolor mazé zaiyére guragara fuain ókkolore dóri felai, abahic, leng atur ókkol héilla tulí loi zaigói, bekuf fuain suain ókkolore héilla loi zaiyére zorai di, antóile hítarare oinno zagar mazé besi felai, hítarar janore hótora gorí, hítarar gaar mazé bútore asé dé héilla sái saman ókkol, guruda wagaira neelaiyére zaga ba zagat beser buli. Kemfottú murubbi ókkole hodún maincé lof faiyé dé héilla, NGO sonna dóri giyé dé héilla manúic ókkol lof faiyé dé kessú maincé hóbor zanadde asé. Bangladecot asó dé Ruáingga murubbi ókkol, maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, onorar háttú bicí húciyar raká foribó, onorar guragara fuain suain ókkolore sóoli raká foribó. Onorar hañsé sonna dóri aibó, kessú maiyafuain ait fare, kessú morotfuain ait fare, aiyére hítara NGO mazé ham goráito loi zadde héilla hoit fare, ar hítara gurafuain ókkol daháiyére hítarare kessú hádiya wagaira diyére, sáhat ókkol diyére, báraiyére, loi zaiyére hítarar janorore hótora goríbo dé héilla hálot ókkol foida ói aiyér dé híanolla buli onoráttu bicí húciyare tákon sá. Bangladecot jenosaidor zulum hái foóñssi giyé dé Ruáingga ókkol hítarar hañsé din bodin zaiyére Ruáingga koumor hálot ókkolore zanadde Arkan Timesor reportar Mistar Saifule intarviu ókkol loicó, zanadde híin óiye dé. Bisar diyé dé, bisar gán goríbo, goríbo hoói ar dase añára de yián de goríbolla buli dase honó ekkán muzakira no fai. Tará to Bangladecor kemfor mazé mori zaibo foredde ne, yián añára bicí bába sinta gorí. Tó añárare Bormar mazé militariye ze jenosaid tún goijjé, jenosaid gorónor zoriya añára Bangladecor kemfor mazé, terfalor bacár mazé aiyóre roiyí. Toi añára duniyai, sára duniyai ókkolor mazé bisargán di, añárar bisargán aijja bosór der bosór ói zargói de, añárar bisargán honó ekkán fáisala gorí no de. Tóile añára de asé ehón Bangladecor kemfor mazé añára ze, añárar dórmo ziyán asé, añárar dórmogán basaibálla buli óne añára Bangladecor kemfor mazé aigí giyói. Tóile añárattú ehón añárar dórmore añára de asé sóolibálla buli añárattún becá bicí añárattú dhor lager. Tóile de asé hoóñtte añára de asé añárar dórmogán añára basai faijjum buli añára mehénnot de kucícor mazé así. Duniyai zodi bisargán gorí de tóile añárar dórmogán basai faijjum buli añára acá gorí. ওয়াবারাকাতুহু। অনেক অনেক ধন্যবাদ বাংলাদেশের সরকারকে, যে বাংলাদেশের সরকার রোহিঙ্গাদেরকে সাহায্য, সেফটি শেল্টার দিচ্ছে তার জন্য। Ze Rohingya mozulum ókkol zará nizor decór hókumot ókkole genocide goijjé no fare, zará Bangladecór Haccá Bazar cóorot aiyóre toitta sára loiyé mozulum Rohingya koum ókkole zeto perecani zahir goré, tará naki age zodi aijja loi 1.5 bosór ói giyé goi, international community re insáf gán diya zasé, duniyar torfóttu insáf gán goríbo hoór hoór, aijja forzonto insáf gán no de, tará Bangladecór kemot tará mout ói zaibo falla. Éilla hoiyóre Rohingya mozulum ókkole perecani zahir gorér. Zate duniyar torfóttu international community ttu Bormar government ore ICC International Criminal Court or modde uçíbolla buli bordar hoiyé lagi Bormar government e tará hotá no fúne. Toi yián lla buli Bormar government ore zate ICC International Criminal Court ttu UN or keep keep Bormar government zate UN or protection Bormar government ókkole Aung San Suu Kyi MLA military general ókkole zate forzonto ICC court or modde tula no za, eto forzonto Rohingya mozulum ókkol ginore tará decor modde tarare no loi zaibo. Zate Borma Arakan State hoó de yiánor modde uggwá Rohingya hoó de inore goré de no genocide, hámica hár uggwá koum hoó de inore tará goré uggwá genocide. Tóile genocide ókkolore ICC International Criminal Court ot tuliyóre action loibolla buliyóre Rohingya mozulum ókkole Bangladecór Haccá Bazar cóorottu e perecani gán zahir gorér. Ze mozulum koum ókkol zará Bangladecór kemottu genocide case yiánor fottí fottí insáf saát asé, duniyai insáf gán gorí dibo hoót asé, aij forzonto tará insáf gán gorí no der. Toi yián lla buliyóre tará janor malor hefazot lla buliyóre tará UN or protection force ar Arakan State or modde ar Rohingya mozulum Rohingya koumor hóbor ókkol zodi saibolla saile Bangladecór Haccá Bazar cóorottu añára Arakan Times Rohingya Daily News channel subscribe goríle hámica mozulum koum ókkole hon hon kemottu ki ki hotá ókkol buzaibolla saádde duniyare ki ki perecani ókkol zahir goitto saádde, iín añára fottí fottí onora daháim. Añára zodi Arakan Times Rohingya Daily News channel zodi onora subscribe goríle. Assalamu alaikum, warahmatullahi wabarakatuhu.